صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къахетаме волча АллахӀа ше вай езача ханашкара цхьан хана чухьара хьаарадаьлча, шоллагӀа йолча еза хана чухь чу а дугаш, Дала ший къахетам вайна тӀехьа лоаттабу. Цу Даьла къахетамах къахетам ба вай шийна чухь долаш бола Зул-КъаӀдат яхаш бола ер бутт. Ер من أشهر الحرم, Дала шийна чухь тӀом хьарам баьча биъ беттах лоархӀаш бола беттах бутт ба ер. Укхул тӀехьа боагӀаш бар Зил-Хьиджат бутт ба, гӀурбан бутт ба, адамо хьажол деш бутт ба. Амма бакъда тахан цхьацца бахьанаш лазарца этта, хьажолагӀа а, мархагӀа а, дукхача хӀамагӀа совца дезаш ха хиннай вайга. Дала къахетаме волча Дала ше из де нигат мел долчун из дича санна Дала маьл лулба. Лургба цунах, хӀана аьлча саго Ӏамал ергья аьнна цо нийят дича, из е цун низ ца кхаьчача, Дала цӀена йолаш Ӏамал хьаеш миссел Дала маьл лу цунна. Дала цу маьлах дӀакхеболба цига ваха, укх шера нийят мел даьр а. ТӀехьа тӀайоагӀача хана Дала даха цига рузкъа лулда вайна. Укх Зул-КъаӀдат беттагӀа 12-гӀа дола ден чухь да вай. Таханара ди 12-гӀа дола ди да. ТӀаккха вай ер бутт чакх а боалаш, из хьахулаш дола Зул-Хьиджат бутт, гӀурбан бутт хьахулаш дар малагӀа ди да? Из ди да 22-гӀча число укх бетта хьахул из. ГӀурбан бутт хьахул. ТӀаккха Ӏарафат ди, гӀурбан урс хьокхаш дола ди, уж а укх бетта чухь нийслу вайна. 30-го Ӏарафат ди нийслургда, хувцаденна хӀама хуле хоам хургба вайга. ГӀурбан урс хьокхаш дола ди 31-го числа укх бетта нийслургда вай, гӀурбан урс хьокхаш дола ди. ТӀаккха ха кӀезига йисай вайна. ТӀаккха вай хьажол де даха аьттув ца хилча, цхьацца цу Ӏибадатах юхаузадала дезаш ханаш вайна йоагӀаш хилча, вай болаш болча аьттонгахьа къахьега деза вай. Вай къахьега сенгахьа деза? ГӀурбан бетта хьалха доагӀаш дола 10 ди. Каста уж хьахул вайна, дукха ха йиса яц, ах бутт гаргга дӀабаьннаб, йихи биса ах бутт дӀабаьлча, гӀурбан беттагӀа хьалха доагӀаш дола 10 ди, из дезагӀа хилар а деношта юкъе, из марха кхабар чӀоагӀа доккха хилар а, цунах хотталуш дола хӀама, гӀурбах хотталуш дола хӀама хьоахадергда вай. Дала Къуръан чу йоах, Ӏазза ва Джалла, Веза-Воккха волча Дала: «إن عدة الشهور», беттай дагардалар, «عند الله», Далла гарга, «12 شهرا», 12 бутт ба шоана, йоах. «في كتاب الله», Даьла китаб чухь, «يوم خلق السماوات والأرض», сигаленаши лаьттанаши хьакхеллача дийнахьа денз хьа, цу Даьла китаб чухь язбаь латташ 12 бутт ба шоана, йоах. «منها», цу 12 беттах, «أربعة», биъ бутт, «حرم», шийна чухь тӀом хьарам баь беттах ба. «ذلك الدين القيم», нийса дин из да шоана, йоах. «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», цу бетта чухь, цу бетташкахь шоай дегӀамашта зулам ма делаш, йоах. Мишта зулам ма де яхар фу яхилга да из? «بارتكاب المعاصي», Ӏаьса хӀамаш хьа а деш, во хӀамаш хьа а деш, шоай дегӀамашта зулам ма де, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. Ӏаламнаха йоах: «اعلموا», шоана ха, «أن الظلم في الأشهر الحرم», цу тӀом хьарам баьча бетташкахь зулам, «أعظم خطيئة», Далла гарга доккхагӀа дола гӀалатло да шоана из. Кхыча хана чухь а, «ووزرا», къингахьа, «من الظلم فيما سواه». «وإن كان الظلم على كل حال عظيما», масса долча хьалагахьа а зулам дар доккха дале а, амма бакъда къаьстта укх бетташкахь зулам дар, из доккха да шоана Далла гарга гӀалат валаргахьа, къа хиларгахьа. «ولكن الله يعظم من أمره ما يشاء». Къахетаме волча Дала шийна лайнар ший балхах Дала деза ду, дукхагӀа маьл болаш ду Дала. Иштта: «إن الله اصطفى من الملائكة رسلا». Дала ший малейкашта юкъера белгалдаьхад, цхьадола малейкаш белгалдаьхад, лаьттан букъа тӀа вахьи кхухьаш. «ومن الناس», адамашта юкъера, «رسلا», ший элчарчий баь цхьабараш белгалбаьхаб. «ومن الكلام», ший каламах, «ذكره», ший хьоахавар Белгалдаьккхад: «ومن الأرض», лаьттанах, «المساجد», кхыча лаьттал дезагӀа маьждигаш тӀалатташ дола лаьтташ даьд. «ومن الشهور», бетташта юкъе Рамазан бутт, «والأشهر الحرم», тӀом хьарам баь биъ бутт беза баьб Дала. «ومن الأيام», деношта юкъе «يوم الجمعة», е пӀаьраска ди белгалдаьккхад Дала. «ومن الليالي», бийсашта юкъе «ليلة القدر», Лайлатул-Къадри бийса Дала белгалъяьккхай. «فعظموا ما عظم الله». Дала дезадаьр дезаде йоах вайга. Хьал Дала дезадаьд уж, вай дезаде деза уж. «فإنما تعظم الأمور بما عظمها الله تعالى عند أهل الفهم والعقل». Дала дезадаь долаш дола хӀамаш, Ӏа дезадар, кхетам болчар, хьаькъал долчар болх ба хьона из, йоах цо. Дала царех долда вай. Иштта: «لقد أومأ القرآن المجيد ودلت السنة المطهرة على ثواب العمل في العشر من ذي الحجة». Къуръано белгалдаьккхад, цӀенача Элчан хьадисо белгалдаьккхад, е хьабоагӀаш бола гӀурбан бетта хьалхарча 10 дийнахьа из Ӏамал яр цунна маьл луш хилар, из еза хилар. «وأيام التشريق», тӀехьа доагӀаш дола, гӀурбан ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа тӀехьа доагӀаш дола кхо ди أيام التشريق оал, уж денош деза хилар. «فقال الله عز وجل», Веза-Воккха волча Дала йоах: «والفجر وليال عشر». Ӏуйренах дув бу аз, 10 бийсах дув бу яхар, уж хьалха доагӀаш дола гӀурбан бетта 10 ди да уж. Иштта езача хана духьал долхаш да вай. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام العمل الصالح», денош ма дац шоана цӀена Ӏамал хьаеш, «فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام العشر». Цу Далла укх 10 денал хьахулаш дола гӀурбан бетта хьалхарча 10 денал Далла Ӏамал хьаеча дукхагӀа дезаш кхы денош ма дац шоана, иззал цун чухь Далла Ӏамал яр дукха деза шоана яхаш, Элчано ший хьадисаца белгалдаьккхад вайна из. Цу 10 дийнахьа Ӏамал яр «أزكى أجرا وأعظم ثوابا», маьлагахьа цӀенагӀа да из, йоалагахьа цӀенагӀа, маьлагахьа дезагӀа, «وأحب إلى الله تعالى من العمل في سائر العام», кхыдолча шера чухь Ӏамал ярал дезагӀа ма да из яхаш, Ӏаламнаха иштта хьехаду из. «وكل محبوب عند الله جل وعلا», из вай Ӏоювцаш йолаш йола Ӏамал, из марха Далла гарга суннат да вайна. Парз дац из, суннат да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أفضل أيام الدنيا», дунен дезагӀа дола денош, «أيام العشر», гӀурбан бетта хьалха доагӀаш дола 10 ди да шоана, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха дуккха баш-баш мархий бетта тӀехьара денош, цхьаболча Ӏаламнаха мархий бетта тӀехьара бийсаш йоландаь да из, бийсаш цо ловш ераш мархий беттагахьа аьннад. Цхьаболча Ӏаламнаха е 10 ди аьннад, иштта дозалгахьа ший-ший чӀоагӀа ала гӀерташ белгалдоахаш дола деношха денош да гӀурбана хьалха доагӀаш дола 10 ди. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Укх денол, цу 10 денол Далла цӀена Ӏамал хьаеча дукхагӀа дезаш денош ма дац аьнна пайхамаро хьоахадича, цар хаьттар йоах: «قيل ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟» ГӀазотал дезагӀа да цу деношка цӀена Ӏамал яр, аьнна аьлча, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ولا الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъагахьа деш дола гӀазотал езагӀа я шоана цу деношка Ӏамал яр, аьнна. Амма бакъда цхьа саг юкъера ваьккхав пайхамаро: «إلا رجل خرج بنفسه وماله». Из къонах мел воацар, ший дегӀаца, ший рузкъаца гӀазота Даьла наькъагахьа араваьнна, «فلم يرجع من ذلك بشيء», юха ца верзаш, цу гӀазота Даьла кхийла дӀавийрза саг, из-м везагӀа ва массарел, аьннад. Амма бакъда дӀахо дар, цу гӀазотал езагӀа я цу деношка цӀена Ӏамал яр, аьнна, Элчано белгалдаьккхад. ТӀаккха из йоккха йоал воашта хьалулга гӀаддаха да-кх вай, цунах кхаъ хулаш да-кх вай, амма бакъда вай лорадала дезаш да хӀама. «وهل تتضاعف السيئات في هؤلاء العشر كما يتضاعف أجر الحسنات؟» Из дикаш совдахарах тара, Ӏа къа дича, хьона луш дола Ӏазап совдоаккхий цу деношка, аьнна, хаттар да отташ. لا شك, шеко яц, أن السيئة, во хӀама, تعظم بحرمة الزمان. Из хьа зама еза йолаш, из зама шийна чухьа во хӀама де хьарам долаш, иштта чӀоагӀа йолаш йолча замах хьа зама хиларга хьежжа, كشهر رمضان, мархий бетта чухьа хьона Дала маьл балар дукха хиларах тара Ӏа гӀалатло йича хьона луш дола къа а дукхагӀа да хьона. وكذا بحرمة المكان. Арахьа Ӏа деча къинол могӀа да хьона маьждиге чувена Ӏа деш дола къа. Арахьа Ӏа гӀийбат дечул дукхагӀа Ӏазап лургда хьона маьждига чу хьо гӀийбат деш вагӀе. МоллагӀа долаш дола хӀама хьажцӀа ваха вале, кхыйолча еза моттиг яле, كحرم الله تعالى, Даьла хьарам я Макка чухьа, Мадинат чухьа. Уж моттигаш лорае еза вай, е еза ханаш яхкар вайна кхаъ хиларах тара, Везан Даьла, сай дегӀ лорадергда-кх аз, сай дегӀ кӀалхардоаккхаргда-кх аз аьнна, иштта нигат долаш хила деза вай. والله جلت قدرته فاضل بين الأزمان فجعل ليلة القدر خير الليال. Дала цу замашта юкъе цхьайола замаш еза яьй шоана. Лайлатул-Къадри масса йолаш йолча бийсал езагӀа яьй из. Иштта, وفضل الله رب العالمين بعض الأمكنة على بعض. Цхьайола моттигаш цхьайолча моттигал езагӀа яьй Дала. فجعل الصلاة في المسجد الحرام ب100 000 صلاة فضلا وأجرا. 100 000, 100 000 ламазал дезагӀа да Макка хьадеш дола, хьарам чу хьадеш дола цхьа ламаз. وجعل الصلاة في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ب1000 صلاة. 1000 ламаза нийса оттадаьд Мадинате маьждиге деш дола ламаз. Иштта къахетаме волча Дала ше замаш, моттигаш езарах тара малейкаш дезадаьд. فجبريل, Жабраил малейк, صاحب الوحي إلى الأنبياء, массадола вахьи кхухьаш пайхамарашка Ӏайхар Жабраил малейк дезадаьд из. Иштта Дала, وفاضل الله بين الأنبياء والمرسلين, пайхамарашта юкъе, элчашта юкъе Дала, فجعل أشرفهم محمدا صلى الله عليه وسلم, масса волча пайхамарал, масса волча элчал везагӀа вай пайхамар йоах Дала. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ХӀана аьлча из пайхамар, وهو الذي, из ва из, صلى بهم في ليلة المعراج, пайхамар сигала воаккхача бийсан, Адам пайхамар хана денз мел вола пайхамар цига гулваь, царна хьалха оттаваь, цар имам волаш ламаз даь ва из пайхамар, царел везагӀа волаш хьагучадоаккхаш. وهو صاحب الشفاعة العظمى, доккхагӀа долаш долча шафаӀата да ва из. Из доккхагӀа дола шафаӀат малагӀа да? Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа деррига халкъ халон чухьа этта, йӀовхал чухьа эттача хана адам гулденна, вӀаший дагадаргда, фу дергдар вай тахан аьнна. Вай да Адам волча гӀоргда аргда цар. Адам волча тӀабахача, со вац шоана, шийла тӀехьа воагӀаш вола Нухь пайхамар волча гӀо аргда цо. Нухь пайхамара Муса пайхамар волча хьожабеш, Ӏийса пайхамар волча хьожабеш, йихира вай пайхамара тӀахьожаргба уж нах. Вай пайхамара уж тӀабаьхкача, вай пайхамар суждане гӀоргва, Дала сужданера хьагӀатта хьай корта хьалъайбе, хьадеха, Ӏа дийхар тахан лургда хьона аьнна, Дала шафаӀата да вергва из. Вай пайхамара из йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم, шийна лоӀам балар, йоах, пайхамаро. Нийсса ах уммат ялсмале гӀоргда хьа, е хьо раьза вале, шафаӀат лургда хьона аьнна. Пайхамара шафаӀат харжар цо, хӀана, шафаӀатаца дукхагӀа нах ялсмале бугургболаш. Из дукхагӀа дӀакхоачаш доландаь. Амма бакъда пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: са шафаӀат Даьлах кхерача наха дац шоана са шафаӀат. Са шафаӀат да шоана, къа деча наха да шоана, йоах пайхамаро. Хьал уж къа дераш кӀалхарбоахаш пайхамара шафаӀат дергда. Пайхамаро йоах: لأهل الكبائر, доккхагӀа дола къинош деча наха шафаӀат дергда аз, йоах пайхамаро. ВаллахӀи, хьисап доацаш ялсмале бохийтаргба пайхамаро шафаӀат даь цхьабола нах. Ялсмале чубахачул тӀехьагӀа пайхамара шафаӀат хургда, дуккха пайхамара шафаӀат белгалдоаккхаш моттиг енай вайна. Дала цу пайхамара шафаӀатах ма доахалда вай. Иштта еза ханаш я вайна хьайоагӀараш. Вайна дика мел дар деха, Даьлага хьоастаде. Амма бакъда, Веза-Воккха волча Дала, وفاضل الله رب العالمين بين الناس, наха юкъе цхьабола нах безабаьб Дала. فجعل أكرمهم, наха юкъе цхьабола нах безагӀа болаш мишта ба, сенца ба? أتقاهم، عنده أتقاهم, Даьлах кхераш вар, из Даьлах ца кхерачул везагӀа веш, Дала адам дезадаьд шоана цхьабараш цхьачарел тӀехьа. Иштта къахетаме волча Дала ше доссадаь кутубаш, Деза даьд хьона цу масса долаш долча кутубашта юкъе Дала Къуръан деза даьд хьона. وقد فاضل الله رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Дала, بين الأمم, умматашта юкъе деза даьд шоана цу уммат. فجعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم آخر الأمم زمانا وأولها وأعلاها مقاما. ТӀеххьара заман чухь дунен чухь доагӀаргдолаш, амма бакъда царна Дала кийчъяь йолаш йола моттиг эггара лакхагӀа яр хургйолаш Дала Элчан уммат кийчдаь хержад шоана, йоах. Дала цун умматах долда вай. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم, вай хам бе беза-кх: فالحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد. Цу пайхамара умматах вай даьча Далла хоастам ба-кх. وفي ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: والذي نفسي بيده, аз сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув ма буъ шоана, йоах пайхамаро. لو كان موسى حيا, тахан Муса пайхамар дийна хинна валаре, йоах пайхамаро, ما وسعه إلا أن يتبعني, сона тӀехьа ма верзаргвар из, аьннад пайхамаро. Ший умматах хургма вар из, аьннад цо. Хьал пайхамараш, пайхамара умматах хила сатийса дог даьха, иззал деза уммат да Дала вай шийна чухьа дола долаш цун умматах даь, вай цунна хам бе беза. Иштта еза ханаш я. يقول صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: أفضل أيام الدنيا, укх дунен чухь мел долаш долча деношта юкъе дезагӀа дола денош أيام العشر, хӀанз хьадоагӀаш дола гӀурбан бетта 10 ди да шоана, аьннад. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. ХӀана, цунгахь, цу ханагахь, цу 10 денгахьа, لاجتماع أمهات العبادات فيه, Ӏибадата ноаной, ноаной яхар фу яхилга да, дезагӀа дола Ӏибадаташ шийна чухьа гуллуш йола ха я из. МалагӀа я? Ламаз да цунгахь, الصلاة والصيام, марха да, والصدقة, сагӀа да, والحج, хьажол да, ويوم عرفة, Ӏарафат ди да, тарвият ди да, гӀурбан ди да, иштта еза ханаш йоландаь, цудухьа шийна чухьа цу 10 ден чухьа чуйоагӀандаь деза лаьрхӀад уж. هذا الفضل الذي ذكره الرسول صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу бетта чухь марха кхаьбача, гӀурба дича доалий вай? Из дозал да вайга кхайкадар аьнна вайна хийтача, дац. عام في جميع الأعمال الصالحة ظاهرة وباطنة، قولية وفعلية. Вай Ӏама долаш дӀакхоач, масса долаш долча Ӏибадаташта дӀакхоач вай. Масса дола Ӏибадаташта дӀакхоач вай, дошаца дале а, къайлагӀа дале а, гучахь дале а, сагӀа далар дале а, хьадеш мел долаш долча дикача хӀаманга дӀакхоачаш да уж 10 ди. Цудухьа вай гаргало хоттар, юкъе маслахьат дар, моллагӀа долаш дола саго цу деношка дика хӀама хьадар, из мегаш да, маьл луш да, Дала маьлагахь соввоаккхаш да из. Амма бакъда эггара хьалха вай хила дезар фуд, вай де дезаш дола нигат малагӀа да, вай мел леладеш дола хӀама Даьла духьа долаш, цӀена долаш, Даьла духьа нигат даь хила деза вай, Дала из нигат цӀена де, ший духьа де, цу деношка цӀена Ӏамал е Дала товфикъ лолда вайна. Кхы а йихийсача хана чухьа цу деной дозал белгалдоаккхаргда вай. Тоба кердадоаккхаргда вай, шо раьза дале. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз, وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، على الإنسان, адама тӀехьа да-кх, أن يجتهد في الأخذ بالعبادات التي شرعها الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала шарӀа даь, вайна Ӏооттадаь долаш дола Ӏибадат, из хьаэцар, из хьадар. في هذه الأيام العشر, тхьовра вай хьоахадаь долаш дола гӀурбан бетта хьалха доагӀаш долча 10 дийнахьа долаш дола Ӏибадат хьаэцар, из Ӏибадат дар. على المرء, къонахчоа тӀехьа, أن يجتهد, къахьегар да-кх цунна, ший ха йоацаеш, шийна езача хана чухь дика хӀама де, وألا يضيع عليهم أوقاتهم, шоай ханаш, Дала иштта беркате йолаш йола, хьаухташ йола еза ханаш зехьа йоа ца еш, цу ханашкахьа къахьегар да. Иштта вай къахьегарах цхьа къахьегам малагӀа ба, вай хьалхе кечлуш болча къахьегамах къахьегам ба гӀурбана урс хьакхар, гӀурба дар. الأضحية الواحدة, цхьа гӀурбан дувш дола хӀама, تجزئ من الغنم عن الرجل, къонахчоа цхьан сага тӀера цхьан устагӀо кхоачам бу. وأهل بيته, цун цӀагӀа чу мел воагӀаш вола саг а, иштта цу къонахчунца цхьана цхьа устагӀа бийча, цу цӀагӀа мел волча сага тӀера гӀурба тӀера доал. Вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀурба деча хана вай Пайхамаро мишта даьд? Вай Пайхамаро ши ка хьа а боалабаь, шин кан урс хьакхад, цхьан кан урс хьокхача хана: بسم الله اللهم تقبل من محمد. بسم الله аьнна Даьла цӀи яьккха, اللهم, Веза Даьла, تقبل من محمد, Мухьаммадагара къоабалделахь, وآل محمد, Мухьаммада дезалгара къоабалделахь, аьннад цо. Амма бакъда шоллагӀдар хьокхача хана, шоллагӀа дола устагӀа урс хьокхача хана: ومن أمة محمد, Мухьаммад пайхамара уммата тӀера, аьнна, иштта кӀалбисанах, низ ца кхоачаш бола нах теркал а баь, шоллагӀа бола ка бийнаб. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из ши гӀурба даь хилча, низ ца кхоачачо гӀайгӀа ма е йоах, низ ца кхоачачунна тӀера Пайхамаро гӀурба даьд шоана, аьнна, иштта жайнашка хьехаду из. وذبح الأضحية, гӀурбан хьокхаш дола урс. ГӀурбан урс хьакхар. Цхьавар сагӀа далаш мегаргдецарий, яхаш, иштта къамаьл юкъе доаккхачоа йоах вай. وذبح الأضحية, гӀурбан урс хьакхар, أفضل, дезагӀа да, من الصدقة بثمنها, цун мах сагӀийна бала воал со яхачул. ХӀана аьлча, لأن ذلك عمل النبي, Пайхамара яь Ӏамал я из гӀурбан урс хьакхар. وعمل المسلمين معه, бусалба наха цунца хьаяь Ӏамал я из. ХӀана аьлча, ولأن الذبح, урс хьакхар, من شعائر الله تعالى, Даьла дина белгалонаш я уж. فلو عدل الناس عنه إلى الصدقة, сагӀанга даргда тхо гӀурба ца деш, аьнна, адам сагӀанга доалаш хилча, из белгало, шариӀата белгало дӀайоаккхаш хул уж. Цудухьа вай гӀурба де деза, сагӀа далар ший никъ ба цун, ший безам мел сагӀанна далийта, амма бакъда гӀурба деш мара, урс хьакхаш мара тӀера далац цунна. ولو كانت الصدقة, сагӀа, بثمن الأضحية, цу гӀурбан метте оттадеш дола сагӀа, أفضل, дезагӀа хинна даларе, من ذبح الأضحية, гӀурбан урс хьакхаларал, لبينه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано хьабелгалдоаккхаргдар из, لأمته, ший умматана, بقوله, ший дешаца доаккхаргдар цо из, أو فعله, е ший белхаца доаккхаргдар цо из. ХӀана аьлча, لأنه لم يكن يدع بيان الخير لأمته, ший умматана дика хӀама хьабелгалдар дита вац Пайхамар. Пайхамаро хьабелгалдаьд из. Иштта цу гӀурбан нийсса маьл цу сагӀа хулаш хилча, тӀаккха а белгалдоаккхаргдар из Пайхамара, из гӀурбанца нийсхо ергьяц, гӀурба ше хьаде деза. الأصل في الأضحية, гӀурбангахь дола асл, أنها مشروعة في حق الأحياء, дийна болаш болча наха тӀехьа да из гӀурба дар. كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه, цун асхьабаш хиларах тара, يضحون عن أنفسهم وأهلهم, шоай дегӀамашта тӀера, шоай цӀен наха тӀера цар гӀурба деш хиларах тара дийначарна тӀера да из. Амма бакъда белгало я цунгахь: بل إنه إن ضحى عن نفسه, Ӏа хьай дегӀа тӀера гӀурба дой, وأهل بيته, хьай цӀен наха тӀехьа дӀа а кхоачаш, Ӏа хьайна тӀера гӀурба хьадича, دخل في ذلك الأحياء والأموات, дийна бараш, байнараш цу юкъе чу а боагӀа хьона, йоах. وفضل الله, Даьла камоаршалом, لا حد له, шийна доазув долаш яц хьона, укхунга дӀа а кхаьча, акхар кхоачашдергьяц аьнна оалаш яц хьона, Даьла камоаршало йоаккхий хьона, йоах. Цу гӀурбан урсан кийчдеш дола хӀама, гӀурбан кийчдеш долаш дола хӀама, эггара хьалха гӀурба де воаллаш вола саг, فالإخلاص, Даьла духьа гӀоргдергда-кх аз цо алар, شرط في العبادات, Ӏибадаташкахь долаш дола шарт да цун. Амма бакъда из доацаш кхы а шарташ да гӀордаде воаллаш волча сага, лоацца уж белгалдоахаргда вай. Эггара хьалха малагӀа да? ГӀордадеш дола хӀама е инкал, бежан, устагӀа, газ царех хилар да. ШоллагӀа дола шарт ший кхача дезаш дола ханага кхаьча хилар да. Инкал ший ха 5 шу йолаш, бежан 2 шу долаш, устагӀа, газ шоай ханаш кхы а белгалйоахаргья вай, хӀаране ха ший белгалъяьнна хилар да, кхоачаш хинна хилар да. КхоалагӀа долаш дола шарт: أن تكون خالية من العيوب المانعة من الإجزاء, гуччахь долаш дола гӀалатлонаш, цох цӀа кхалла боараме хӀама дӀадаьккха доацаш, айп доацаш, вай дийца айпаш дарх гирз даьнна хилар, е бӀарг байна хилар, е цамогаш хилар, уж белгалонаш кхы а белгалйоахаргья вай, из цунгахь ца хилар да. ЦӀаькха шарт малагӀа да? Из гӀордадеш вола саг أن تكون ملكا للمضحي, хьа доалахьа хила деза из, хьай доалахьа доацаш долча хӀаманца Ӏа гӀордадича гӀурба хургдац хьа. ПхелагӀа долаш дола шарт: أن لا يتعلق بها حق لغيره, кхычун цунах хьакъ доаллаш дале. Масала, декхар доаллаш болча нахага аргда вай, эггара хьалха царна дезагӀа дар декхар дӀадалар да. Цу гӀурбах наьха хьакъ доаллаш дале, тӀаккха де йиш яц из. Иштта цунгахь долаш дола шарташ, моттигаш белгалйоахаргья вай, мел дукха дийцача, тахан вай дийца даргдоацаш гӀурбангахь шуруташ да. Амма бакъда гӀордадеш вола саг ший коа гӀордаде моттиг кийчъяр деза да цунна. Ханнахьа шийна хӀама лахар деза да цунна. Ше гӀордадеш долча хӀаманца кхыча хӀаманца санна доацаш, чӀоагӀа лерхӀам цо лелабер моттиг цо ер. Цунах совдаьнна долаш дола хӀама дӀакхоссаш доацаш, дуаш долаш, цунах табаррак лоацаш, дукхагӀа сагӀийна дӀалуш волаш, иштта цу гӀурбан кийчдала деза вай, хьадоагӀаш дола 10 ден кийчдала деза вай. Къахетаме волча АллахӀа ше цӀена Ӏамал яь, къоабал яьча наьха санна, цу 10 дийнахьа йола Ӏамал, из гӀурба вайгара къоабалдаь Дала дӀаэцалда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي.